Вырма вӑй илет. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 150 пин гектар ҫинче ҫапса тӗшӗленӗ. Ҫак ӗҫӗн ҫуррипе танлашать. 513 пин тонна ылтӑн пӗрчӗ пӳлмере. Гектартан вӑтамран 34 центнер тухса пырать. Ырашпа тулӑ тухӑҫӗ пысӑкрах. Елчӗк, Шӑмӑршӑ, Комсомольски, Канаш, Патӑрьел районӗсенче вырма ӗҫӗсем кал-кал пыраҫҫӗ. Кунта кирлин 60 ытла процентне пурнӑҫланӑ та. Ҫав вӑхӑтрах Ҫӗмӗрле, Шупашкар, Пӑрачкав тӑрӑхӗсенче палӑртнин 40 процентне те вырман-ха. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, республикӑра кунсерен 823 комбайн уйра ӗҫлет. Хир карапӗсем талӑкра 13 пин ытла гектар ҫинче тӗш тырӑ пухса илеҫҫӗ. Елчӗк тӑрӑхӗсенчи уйсенче 60 ытла комбайн ярӑнать. Ҫӗмӗрлере вара Пиллӗк ҫеҫ. Ҫӗрулми кӑлармалли вӑхӑт та ҫитнӗ. Улатӑр, Канаш, Куславкка, Шупашкар тӑрӑхӗсенче иккӗмӗш ҫӑкӑрпа ӗҫлеме пуҫланӑ. 50 ытларах гектар ҫинчен 930 тонна пухса илнӗ. Кӗрхисем валли ҫӗр хатӗрлеме те манмалла мар. Республикипе ака валли хальлӗхе 76 пин гектар ҫӗр сухаланӑ. Ку кирлин 72 проценчӗ шутланать. Пин ҫурӑ гектар ҫинче тулӑ, ыраш акнӑ. Тӑвай, Етӗрне, Ҫӗрпӳ, Муркаш, Куславкка, Канаш, Вӑрнар тӑрӑхӗсенче кӗраки пуҫланнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.